ten film właśnie pokaże to, co się wydarzyło ostatnio, czyli przejście na dziewiąty etap rozwoju Skyway. Aha, dobra, tutaj to nie działa, to spróbujemy udostępnić ekran. Napiszcie teraz, czy widać mój ekran. Czy widać po prostu ekran komputera? Tak, widać, dobra. No to w takim razie lecimy. To jest taki filmik, on dosłownie jest krótki, 3 minuty trwa, ale myślę, że bardzo fajnie pokazuje i co najważniejsze, na dole jest tłumaczenie. Więc puszczam go i potem go oczywiście omówimy. Mam nadzieję, że będziecie widzieć tutaj to tłumaczenie. Сегодня мы создаем транспорт будущего, быстрый, безопасный, экологически чистый и доступный. С каждым днем мы становимся ближе к появлению новой транспортной философии, нового видения, нового технологического уклада под названием Skyway. Существует 15 этапов развития Skyway. Этап – это совокупность действий и мероприятий, направленных на развитие и становление технологии в целом. Смена этапа подразумевает выполнение всего объема работ и достижение запланированных показателей, установленных компанией-разработчиком. Работа по реализации проекта струнного транспорта Skyway была начата в 2014 году, что соответствует первому этапу. С этого момента развитие технологий продвинулось до 8-го, который завершается 8 марта 2017 года. Чем же запомнился нам уходящий 8-й этап? В конце ноября 2016 года на территории испытательного полигона Skyway Экотехнопарка был дан старт ходовым испытаниям подвижного состава. Юнибайк преодолел свои первые километры по небесной дороге. Параллельно с ходовыми испытаниями подвижного состава на завершающий этап вышла процедура сертификации струнного транспорта. В декабре 2016 года проектная организация Skyway заключила ряд соглашений о сотрудничестве с научными организациями в рамках сертификации струнного транспорта. На 8-м этапе строительные работы в испытательно-сертификационном центре Skyway вышли на финишную прямую. Государственными органами выделена земля под строительство 16-километрового участка высокоскоростной трассы, на которой подвижной состав Skyway сможет развивать скорость до 500 км в час. Уходящий этап характеризуется ростом имиджа технологии Skyway и коммерческого интереса к ней на международной арене. Представители России, Турции, Филиппин, Индии, Австралии и Канады посетили Экотехнопарк и цеха опытно-экспериментального производства Skyway. Подписан ряд документов о сотрудничестве, открыты новые направления партнерства и взаимодействия, рассматриваются новые проекты адресного строительства. Что нас ждет на 9-м этапе? Продолжение работ по всем направлениям строительства в Экотехнопарке, расширение опытно-экспериментального производства и штата конструкторов, создание новых образцов подвижного состава, завершение строительства, испытание и сертификации участка легкой городской трассы. Присоединяйся к команде Skyway. Вместе мы сможем изменить этот мир к лучшему. Dobra, te napisy, nie wiem, czy tak było dobrze za bardzo widać, bo tutaj to udostępnianie jakoś tak dziwnie działa. Ale mam nadzieję, że jeszcze to będziemy za chwilkę właśnie omawiać, ten filmik. No bo to jest właściwie najważniejsza informacja, że przeszliśmy na ten 9. etap i co się z tym łączy. Teraz tutaj powiem jeszcze dla osób nowych, które może są pierwszy raz, nie wiem, czy są takie osoby. Czym ogólnie zajmuje się firma Skyway? Zajmuje się opracowywaniem i wdrożeniem technologii transportu strunowego na cały świat.
jakie są zalety Skyway, czyli tej kolejki, tak, która tak naprawdę no, będzie ona umieszczona około 5 do 10 metrów nad ziemią. Tam na tym filmiku może widzieliście, że ona była niżej, ale to był prezentowany jeszcze prototyp tej kolejki, tak, czyli to, co tam jest budowane w tej chwili na Białorusi, a docelowo tak od 5 do 10 metrów nad powierzchnią Ziemi. Ta kolejka ma być i no, w miastach ma być budowana i już w tej chwili są podpisywane pierwsze kontrakty na jej budowę. Za chwilkę powiemy o tym więcej, tylko najpierw chciałabym, żebyśmy sobie uświadomili po prostu, no, dlaczego to jest taka ważna ta technologia. Ponieważ przede wszystkim, aha, tutaj jeszcze Mariusz pisze, że chciałby linka, tak, tutaj sobie zobaczycie, bo właśnie są polskie napisy, może nie wiem, czy teraz było te napisy widać, ale sobie zobaczcie po prostu jeszcze też na spokojnie, bo naprawdę, no, przedstawiałem krótko, zwięźle to, co jest teraz w tej chwili najważniejsze. Okej, okay, a teraz się koncentrujemy na zaletach Skyway'a. Dlaczego jest taka istotna ta technologia w dzisiejszym świecie? No przede wszystkim, jak ta zostanie technologia wdrożona, no to znikną korki, a przynajmniej się trochę zmniejszą. Poza tym jest to technologia dużo tańsza od zwykłego transportu drogowego i tak naprawdę no, jest też dużo szybsza, ponieważ taka kolejka może osiągać 500 km na godzinę. Jest również bezpieczna, przyjazna także dla środowiska, czyli Unia Europejska się ucieszy. No i taka najważniejsza to ta informacja, że to jest właśnie tańszy, tak? Czyli jest to ważne pod względem tych krajów, które dopiero chcą wdrożyć u siebie tę technologię. No wiadomo, że oni chcą też obniżyć koszta, a tutaj jeżeli 2-3 razy tańsze od zwykłego transportu drogowego, no to każde państwo się może naprawdę zastanowić, czy taka kolejka nie będzie rozwiązaniem jego problemów. Tak naprawdę to już jest realizowany od dawna ten projekt, od tutaj kwiecień 2015 de facto rozpoczęła się budowa ekotechnoparku na Białorusi, czyli tego prototypu kolejki, ponieważ wiele państw, zanim będzie chciało u siebie zainstalować tą kolejkę, najpierw chce zobaczyć taki prototyp, tak? A niektóre państwa już podpisują umowy, nie czekają, aż ten prototyp będzie skończony, także to już zależy od tutaj negocjacji handlowych, które firma podejmuje. W maju 2016 również ruszył taki prototyp, budowa w Australii. Również w wrześniu 2016 firma zaprezentowała się na targach InnoTrans 2016, czyli to były międzynarodowe targi transportu. Ja również w nich miałam przyjemność uczestniczyć. No i też w filmiku widzieliśmy, że była również demonstracja w październiku 2016 roku już tej kolejki i przyjechali już inwestorzy z różnych państw, żeby ją zobaczyć. Kolejna taka demonstracja będzie 1 lipca 2017 roku w miejscowości Morina Gorka. To są przedmieścia Mińska, czyli to jest event w Białorusi i każdy tak naprawdę może tam pojechać. Są jakieś filmy z budowy w Australii albo zdjęcia? Tak, owszem, są na kanale właśnie firmy, to tam naprawdę jest bardzo dużo materiałów na kanale YouTube, tak, firmy, więc jakby to jest wszystko do sprawdzenia. No i tutaj pamiętajmy, najważniejsza informacja jest taka, że ostatnio ruszył również odcinek trasy Skyway w Indiach, a niedługo umowę mają podpisać Emiraty Arabskie, ale o tym za chwilkę jeszcze powiemy. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, tak, jest też taki filmik, ale to nie wiem, czy w tej chwili Ci go znajdę. Zresztą teraz może się skoncentrujmy tutaj na webinarze, a potem ewentualnie bym Ci tutaj dała jakieś linki. O, dobra, coś tutaj znalazłam, za chwilkę Ci to wrzucę. Tutaj coś znalazłam, mam nadzieję, że to będzie ok dla Ciebie, ale dobrze, w każdym razie tutaj można poszukać więcej materiałów. Właśnie mnie to zaczęło cieszyć, że firma Skyway zaczęła dawać polskie napisy w tych filmikach, w niektórych oczywiście, no to jest dobre dla nas, bo nie wszyscy oczywiście muszą znać rosyjski. Odnośnie technologii Skyway, ostatnio otrzymali, znaczy nie ostatnio, wcześniej otrzymali dwa granty od ONZ, nie wszyscy wiedzą,
również mają eZIN, czyli Międzynarodowy Numer Papierów Wartościowych. Też osoby często się mnie pytają, czy były jakieś niezależne takie audyty na temat tej firmy, bo wiadomo, że firma Skyway sama o sobie może mówić, że jest świetna, super, ale dobrze by było, żeby ocenili to wszystko też jacyś eksperci. I owszem, były takie audyty robione. W naszym panelu, jeśli macie konto Skyway, możemy sobie w zakładce dokumenty pobrać takie niezależne ekspertyzy. Natomiast również jeszcze tutaj przypieczętowała ten projekt Narodowa Agencja do Spraw Inwestycji i Prywatyzacji Republiki Białoruś. Tutaj też, co warto powiedzieć, to Ministerstwo Transportu Federacji Rosyjskiej uznało technologię transportu strunowego za innowacyjną, obiecującą i została po prostu zatwierdzona przez Radę Ekspertów przy Ministerstwie Transportu Federacji Rosyjskiej. No to Robercie, jeśli chodzi o Twoje pytanie, pytanie bym prosiła na koniec, tak? Bo nie chcę się tutaj rozpraszać. Był taki filmik z budowy, no postaram się go znaleźć, ale nie wiem, czy mi się uda. Ewentualnie może Natalia mogłaby Ci pomóc. Robert, spokojnie poczekaj, wkrótce pojedziesz na taką budowę, po co Ci filmik? No można też tak powiedzieć. Ja kiedyś taki filmik widziałam, ale żeby go znaleźć, bo tam jest naprawdę masa materiałów z tych placów budowy, no to musiałabym się postarać. Dobrze, teraz kiedy w ogóle to wszystko się zaczęło? Tak naprawdę to wszystko się zaczęło w 1978 roku. To było, wiadomo, opracowywanie technologii, no bo jak taka technologia powstaje, to sobie możemy po prostu to tylko wyobrazić. Musi być wszystko rozpisane, wyliczone i tak dalej. A sama tego budowa prototypu tak naprawdę 2014 zostało to zaprojektowane, a w 2015 ruszyła fizycznie budowa, tak? Czyli to są takie najważniejsze daty. Następnie już odbyła się demonstracja i też tutaj certyfikacja. Tutaj jesteśmy cały czas w trakcie wdrażania technologii na całym świecie. I to, co już wiecie wszyscy, czyli firma Skyway przeszła z 8 na 9 etap rozwoju. Przypominam, że mamy oczywiście 15 etapów rozwoju Skyway. Co najważniejsze, to też oglądaliście na tym filmiku, że ósmy etap, że każdy etap po prostu to jest jakby to, że firma osiągnęła wytyczone sobie cele. W tym momencie kończy się dany etap. Oczywiście te etapy mają z góry założony tam jakiś czas, ale może się okazać, że na przykład firma wykona te swoje założone cele wcześniej niż zamierzała, no i oczywiście następuje wtedy przyspieszenie jej działań. W tej chwili jesteśmy właśnie na 9 już etapie rozwoju, natomiast odnośnie tego etapu, który minął, no to miał on przynieść firmie 15 jakby milionów, ale szczęśliwym trafem już Indie się zdecydowały i wypłaciły firmie zaliczkę 250 milionów, czyli to tak naprawdę jest bardzo duży zaszczyt gotówki dla firmy. Jeżeli ona niedługo podpisze kontrakt z Emiratami Arabskimi, spowoduje to samowystarczalność firmy Skyway, będzie ona mogła się spokojnie rozwijać i dokończyć budowę ekotechnoparku, czyli tego prototypu. Te wydarzenia, to jest bardzo ważna dla nas informacja, mogą spowodować również szybkie zamknięcie sprzedaży udziałów. Ci, którzy nie kupili udziału wystarczająco wcześnie, stracą potem taką możliwość. Oczywiście tutaj nie będziemy rzucać żadnymi datami, bo to jeszcze nie jest jakby taka pewna informacja. Wiadomo, że kiedyś te udziały się skończą, ale nie wiemy dokładnie kiedy. Mariusz pisze, zobaczcie na wykres i pomyślcie, jaki mamy rok. 17 w tym roku, koniec budowy i wdrożenie technologii na całym świecie. No tak, to się zgadza, Mariusz. Możliwe, że firma będzie chciała potem od nas kupić udziały, tak jak na przykład zabraknie już. To nie jest wykluczone oczywiście. I teraz jeszcze chciałam Wam taką ciekawą wypowiedź właśnie przytoczyć, bo tutaj była delegacja Arabów w Skywayu, tak, ponieważ Emiraty Arabskie są zainteresowane wdrożeniem u siebie technologii. I tutaj Abdul Rahim Naki. On właśnie, chciałam przytoczyć jego wypowiedź, ten filmik z tym Abdulem też również jest akurat przetłumaczony na polski. Taka krótka wypowiedź. To są jego wrażenia po wizycie właśnie, kiedy zobaczył ten prototyp.
na Białorusi Skywaya. Przyjechaliśmy do ekotechnoparku Skyway po raz pierwszy. Dowiedzieliśmy się wiele na temat znakomitych pomysłów doktora Junickiego, który włożył w tą technologię całą swoją wiedzę, energię i środki. Teraz wiemy, że on myśli o poprawie jakości życia ludzi w przyszłości oraz o przyszłości transportu. Dotyczy to nie tylko transportu szynowego, lecz również rozwiązania wszystkich problemów związanych z transportem. Wiąże się to również z tworzeniem nowych miejsc pracy. Są to rzeczywiście świetne pomysły. On jest po prostu geniuszem. Tak się wypowiada właśnie ten Abdul o po prostu twórcy projektu Anatolij Miłnicki. No i tutaj generalnie też mówi, że opracowywał ten projekt ponad 16 lat. Tak naprawdę to jest więcej lat, bo ta technologia już została przygotowana już wcześniej, tak jak patrzyliśmy sobie na tym wykresie. Ale jakby tutaj się skrystalizował ten projekt w to 16 lat. Uważamy, że jest to projekt strategiczny, stworzony z myślą o ludziach. Myślę, że Białoruś, jej rząd i sektor prywatny powinny wspierać tą technologię. Po tej wizycie dołożymy wszelkich starań, aby pomóc we wdrożeniu tego projektu w krajach Zatoki Perskiej. Ponadto wystąpimy z propozycją znalezienia rozwiązań mających na celu dalszy pomyślny rozwój ekotechnoparku, czyli ci tutaj Arabowie wyraźnie się zdeklarowali, że chcą ten projekt wspierać. Co więcej, zobaczcie, co jeszcze więcej powiedział. Powiedział tak: uważam, że ekotechnopark nie jest odrębnym projektem Skyway, lecz jest komponentem kilku projektów. Jest to rozwiązanie wielu aspektów. Najbardziej zadziwiło nas to, że projekt wyróżnia wysoką ekologiczność i że nie będzie wywierał szkodliwego wpływu na środowisko i ludzi. Po drugie, będzie zbawieniem dla przyszłych pokoleń, dla przyszłości. A co najważniejsze, jego niski koszt. Nie znam na razie dokładnych danych liczbowych, ale jestem pewien, że będzie około 50% tańszy w porównaniu do kosztów, które obecnie przeznaczamy na transport. Jest to niezmiernie ważne dla współczesnej gospodarki, zwłaszcza w krajach Zatoki Perskiej. Myślę, że w świecie ten projekt jest postrzegany jako jedno z rozwiązań transportowych. Gdyby ktoś tutaj chciał cały wywiad, to można z tym panem sobie też na kanale obejrzeć. Tutaj daję wam właśnie taki kanał, gdzie są właśnie umieszczane, zauważyłam, filmiki Skyway w tłumaczeniu też na język polski. Także tutaj możecie sobie zobaczyć, naprawdę fajnie to jest tutaj przemyślane. Więc sobie tutaj możecie zobaczyć więcej informacji. Teraz tak, to co nas najbardziej interesuje, tutaj już było oczywiście wspomniane o tym, kiedy firma wejdzie na giełdę, także tutaj sobie tylko przypomnimy tak mniej więcej, jakie warunki musi firma spełnić, żeby weszła na giełdę. Oczywiście to są takie orientacyjne warunki, ponieważ nie wiemy dokładnie, w jakim to będzie kraju ta giełda, więc nie możemy podać dokładnych warunków. Jednakże, co jest pewne, to, że musi być ukończony ten prototyp, czyli ekotechnopark, musi być pełna certyfikacja, zawarcie już konkretnych umów. Tak? Tutaj to wszystko praktycznie jest realizowane na bieżąco. Też musi być kapitalizacja tych udziałów na odpowiednim poziomie. Tutaj na przykład jeśli chodzi o giełdę polską, 15 milionów euro, a tutaj zobaczmy, Skyway już ma kapitalizację na poziomie 400 miliardów dolarów, czyli ten warunek również ma spełniony. Musi być też odpowiednia ilość akcji w wolnym obrocie. Jeżeli chodzi o taką ilość akcji, jak ma Skyway, nie będzie tutaj żadnego problemu. Do tego sporządza się publiczny dokument informacyjny, na przykład w Polsce zatwierdza takie memorandum Komisja Nadzoru Finansowego. Trzeba też przedstawić dobrą strategię rozwoju, ale wiecie, Skyway ma wszystko rozpisane na 15 etapów, więc uważam tak naprawdę to wszystko za formalność. Im szybciej się firma rozwija, tym szybciej wejdzie na giełdę oczywiście i wtedy dostaniemy nasze zyski z udziałów. Wizyta polskiej delegacji w biurze Skyway. Mamy tutaj jeszcze takich kilka zdjęć, bo były osoby w biurze. Tutaj był właśnie Andrzej z naszej grupy, ale nie tylko, ponieważ też tutaj był Stanisław i Ewa, tak? Chyba się nie mylę, Ewa. Też byli w biurze i jeszcze był Tomek. Także już trochę osób odwiedziło to biuro Skywaya. Tutaj możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. No, umówienie takiej wizyty w tym biurze nie jest aż takie proste, ale jeżeli ktoś chce, to można. Także tak to wygląda, że firma jest przede wszystkim realna, to już chyba nikt nie ma chyba żadnych wątpliwości. Również przypominam, no powoli tutaj ruszają zapisy na tą prezentację, która będzie tej kolejki 1 lipca 2017 roku.
Czyli tak naprawdę to jest miejscowość położona niedaleko Mińska, Morina Gorka. Także firma jakby chce pokazywać to, co już do tej pory dokonała, także zaprasza inwestorów, także nas oczywiście. Chciałam powiedzieć, że jeszcze dostali właśnie na budowę tego prototypu dodatkowe 16 km ziemi, to też jest taka informacja dla Was. No i tutaj to jest to, co już omówiliśmy, czyli że przeszliśmy na 9 etap rozwoju, tutaj nie będziemy dokładnie tego już omawiać tak naprawdę. Ponieważ takie najważniejsze informacje jest to, że się zmieniło dyskont, tak? Czyli no, zmieniła się rzeczywiście ta ilość akcji w pakietach. To za chwilę to pokażemy dokładnie, jakie są aktualne pakiety. No myślę, że w tym roku jeszcze na pewno będzie też taka pewnie druga zmiana dyskontu. Także no, tak naprawdę nie wiadomo, do kiedy są te obecne ceny. Znaczy się ceny w sumie pozostają jakby bez zmian, ale może się zmniejszyć znowu ilość akcji, to nie wiadomo jeszcze. Także nie będziemy tutaj mówić konkretnych terminów. Jeśli chodzi o ten 8 etap, to już takie najważniejsze informacje były mówione. Mariusz tutaj pisze, że będzie, jestem pewny, kilka razy. No też myślę, że tak może się zdarzyć. W poprzednim roku też tak było. Bodajże minimum 2 razy była zmiana cen akcji, tak? I tutaj... Jeśli chodzi o ten 8 etap, to tak naprawdę była cały czas po prostu była praca. To też jest, pamiętacie, taka praca związana z tym, żeby no, te wszystkie części, tak, to jest praca naprawdę wielu ludzi, żeby taki, na przykład taką kolejkę z takich wagonów, żeby to wszystko zostało złożone, żeby to funkcjonowało. Każdy może sobie zobaczyć harmonogram w zakładce profil dokument. Tam mamy po prostu harmonogram właśnie tych 15 etapów. Też nie wiem, czy zauważyliście, myślę, że tak, że panel jest w tej chwili przetłumaczony już na język polski, czyli w końcu się doprosiliśmy. Mariusz pisze, przecież do końca roku ma być ukończony park, więc będzie przynajmniej 6. No, zobaczymy, Mariusz, ile razy będzie, ciężko wyrokować teraz. Jeśli chodzi o etap 9, to też właśnie będą uruchamiane te projekty takie celowe, tak? Zresztą to już się zaczęło, czyli na konkretne na przykład miasto. No i cały czas są prowadzone tak naprawdę negocjacje handlowe z kolejnymi krajami. I Anatolij Junicki tak naprawdę co chwilę nawiązuje z kimś nowym współpracę, dlatego też jeszcze warto wspomnieć, że będzie szkolony właśnie sztab ludzi, już zresztą zaczął być szkolony, osoby, które będą obsługiwać takie gigantyczne przedsięwzięcie jak Skyway, to też będzie właśnie utworzenie nowych miejsc pracy. Mają tutaj w zanadrzu, mówię, umowy dotyczące projektów celowych miejskich szacowane na łączną kwotę nie mniejszą niż 5 miliardów dolarów, tak? Czyli sami widzimy, jakie tutaj kwoty wchodzą w grę. Mówisz, że będą pakiety akcji na konkretne miasta. Z tego co wiem, tak, również miały być akcje takie dedykowane, tak? Na konkretne właśnie miasta. Krzysiek pisze, czyli zostało 6 etapów do końca, dadzą radę do końca roku? Wątpię. Dobrze, za chwilkę będziemy odpowiadać na pytania. Teraz chciałabym powiedzieć Wam jeszcze, że firma Skyway została zaproszona na InnoTrans 2018, czyli na Międzynarodowe Targi Transportu, drugi raz już tam się będzie wystawiała. Kto nie zdążył na poprzednie targi, można się wybrać teraz. Także zapraszamy do Berlina 2018 rok. I teraz pokażemy Wam, jak się tutaj zmienił się ten dyskont, tak? Czyli jak to teraz na ten moment wygląda. No dalej mamy te pakiety cenowo, w sumie to wygląda tutaj no praktycznie tak samo. Natomiast jeśli chodzi o ilość akcji w pakietach, to rzeczywiście są tutaj różnice. Każdy, kto wie, jak wcześniej wyglądały te pakiety, wie, jak się to zmieniło. Nie będę może tutaj dokładnie mówić, jak to wyglądało wcześniej, bo może są osoby nowe, to żeby im nie było żal, ile tych akcji uciekło. Bo dalej jeszcze te pakiety są rzeczywiście opłacalne, bo jak liczymy nasz przyszły zysk? Tak mi się osoby często pytają. No jeżeli na przykład masz 64 tysiące akcji, tak, kupujesz na przykład dla swojego dziecka pakiet, bo też tak można zrobić, to masz w przyszłości 64 tysiące dolarów
bo zawsze mnożymy razy 1 dolar, bo to jest taka minimalna kwota, po której firma ma wejść na giełdę, tak? Czyli to będzie to IPO, czyli Initial Public Offer, czyli pierwsza taka właśnie oferta publiczna na giełdzie, jedna akcja 1 dolar. Oczywiście potem wartość tych akcji może również wzrosnąć. Oraz też chciałam poinformować, jeżeli firma wejdzie na giełdę albo mamy do wyboru sprzedać na przykład wszystkie akcje, firma zobowiązała się, że ona albo tam ktoś z jej głównych inwestorów je odkupi, albo możemy poczekać na wzrost oczywiście cen udziałów, albo możemy zachować te akcje i no, odbierać potem roczne dywidendy tylko z tego tytułu, że te akcje posiadamy, jeśli chodzi oczywiście o przelicznik. Odnośnie tych dywidend nie jest to jeszcze wiadome, ale standardy światowe są takie, że zazwyczaj to jest 20% odzysku firmy, tyle wynosi taka dywidenda. Także o tym musimy pamiętać. No oczywiście to będzie jeszcze przelicznik uzależniony od ilości naszych akcji, tak? Albo oczywiście też jest jeszcze trzecia opcja, że na przykład część akcji sprzedajemy, jak firma wejdzie na giełdę, wtedy mamy taki szybki zastrzyk gotówki, a część zostawiamy sobie na tak zwaną czarną godzinę, zostawiamy sobie, żeby po prostu otrzymywać te dywidendy, bo gorąco wierzę, że wartość tych akcji może być w przyszłości naprawdę bardzo wysoka. Także ta kwota 1 dolar, jedna akcja, to jest jak najbardziej kwota realna, po której cena, firma wejdzie na giełdę, ponieważ też ja zawsze w sumie podaję ten przykład, że nasze polskie PZU, jak wchodziło na giełdę, to było 312 zł jedna akcja, to akurat w sumie był rekord, ale sami sobie zobaczcie, a ta tutaj, tamto to była polska firma, tutaj to jest firma międzynarodowa, więc naprawdę dziwnym by było, żeby nie wyszło po takiej cenie 1 dolar jedna akcja na giełdę minimum, tak? Tutaj sobie zobaczmy kolejne pakiety, te są takie w sumie najbardziej popularne. Cieszą się ostatnio bardzo dużym zainteresowaniem. Dlaczego? Ponieważ przy ich zakupie jest bonus. Czyli jeżeli ktoś tutaj zdecyduje się na opłatę podwójną za pierwszym zamachem, tak, czyli podwójną opłatę raty, czyli na przykład opłaci przy pakiecie 25 dolarów kwotę 50 na start, czyli zapłaci tą podwójną ratę, na starcie to ma fajny bonus, także naprawdę ja sama jak teraz kupuję pakiety, to właśnie najczęściej te kupuję, ponieważ tutaj są te bonusy i tutaj przy tych pakietach, żeby dostać bonus, nie trzeba nikogo zapraszać, tak, więc to jest też dla tych osób, które nie lubią polecać, bardzo fajna opcja, także warto się tym zainteresować, 25 dolarów miesięcznie, 50 dolarów miesięcznie, 100 dolarów miesięcznie, 200 dolarów miesięcznie. Jeżeli ktoś też na przykład nie będzie w stanie płacić w jakimś miesiącu danej raty, to zawsze może zrobić, kliknąć opcję pomiń płatność w tym miesiącu i zapłać na przykład za 2 miesiące podwójną ratę. Tylko musimy też pamiętać, że nie może być tam za duże opóźnienie, bo jeżeli na przykład będzie jakieś takie większe opóźnienie, to niestety firma może nam anulować raty i zwróci nam wtedy środki na balans. Ale nie będziemy mogli już z tych środków tutaj za bardzo kupić pakietu ratalnego, tylko będziemy mogli kupić pakiet jednorazowy, a te jednorazowe, no jednak tutaj jak przeliczałam, są troszkę jednak mniej korzystne niż te pakiety ratalne, że tak to wygląda. No i mamy jeszcze te pakiety niebieskie. Tutaj zobaczcie, też mamy takie bonusy, ale jak sobie klikniemy w szczegóły i zobaczymy, to tutaj już, żeby te bonusy dostać, to trzeba mieć zaproszone osoby. Dlatego tym się one różnią i zawsze mówię, że jeżeli nie chcesz zapraszać osób, to wybierz ten pakiet, gdzie jest ten garnitur. Pierwszą ratę zapłacisz podwójną, ale masz jakby, że tak powiem, spokój. Nie musisz zapraszać i tutaj masz ten bonus gwarantowany. Więc jeżeli natomiast czujesz się dobry w rekomendacji, tak, w programie partnerskim, możesz wybrać te pakiety. I jak najbardziej też również dostaniesz tutaj bonus. Jeszcze mamy oczywiście pakiety jednorazowe. Tutaj rzeczywiście się też bardzo ta ilość akcji jakby w pakiecie zmniejszyła, tak? Więc tutaj nie będę może mówić też o ile, ale rzeczywiście są zmiany, tak? Czyli firma zapowiedziała, że będą zmiany i zostały wprowadzone te zmiany. No i co jeszcze na koniec, za chwilkę będzie jeszcze odpowiadać na pytania, jeżeli macie jakieś pytania. Tak naprawdę, jeśli chodzi o potencjał tego projektu, to potencjalny zasięg to jest 50% światowego rynku usług transportowych, czyli tak naprawdę wiele krajów jeszcze nie wie, że potrzebuje Skywaya, ale dowiedzą się o tym w przyszłości. Pewnie taka Polska też docelowo potrzebuje Skywaya, ale no
Nie jestem pewna, czy się tutaj, że tak powiem, na to zdecyduje, no ale chociaż na przykład, nie wiem czy wiecie, ale minister transportu Słowacji oficjalnie, że tak powiem, poparł ten projekt, więc jakby też jest wstępnie tam zainteresowany, ale tutaj Polska, no akurat tutaj nie będziemy gdybać na ten temat. I jako inwestorzy stajemy się współwłaścicielami technologii transportu szacowanej na 400 miliardów dolarów. Dostęp do rynku światowym w 2017 roku, czyli tak naprawdę to już się teraz dzieje na naszych oczach, tak? Minimalna kwota inwestycji, tak naprawdę to jest projekt dla każdego i dla większych inwestorów i dla tych małych, bo naprawdę za 15 dolarów można mieć pakiet jednorazowy, a za 25 dolarów można mieć pakiet ratalny, z tym, że oczywiście te najmniejsze pakiety, no to są dla osób, których po prostu nie stać na większe pakiety, bo no myślę, że warto mieć tutaj tak co najmniej milion akcji, bo naprawdę myślę, że no nie wiem, czy kiedy to będzie, ale za kilka lat możemy się obudzić z milionem dolarów w kieszeni, więc chyba mi się wydaje, że warto. No najwcześniej myślę, że to wejście na giełdę 2018 rok, ale to mówię, że to jest najwcześniej, tak? Ważne, że to jest realny projekt, nie żadna wydmuszka i wierzę gorąco, że rzeczywiście tutaj wszystko się nam powiedzie. Zresztą tak naprawdę wszystko wskazuje na to, że to się rozwija szybciej niż było po prostu w tym harmonogramie, także firma wykonuje po prostu no, nie tylko normę, ale więcej niż normę tego, co sobie wcześniej zaplanowała. Także wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku. Tutaj mamy też kraje, które tutaj wstępnie były zainteresowane wykorzystaniem tych technologii, no sama Unia Europejska, ale oczywiście na przykład Unia Europejska no, musi zobaczyć taki prototyp, żeby podjąć decyzję. Zresztą no sami wiemy, że tam akurat w tym wypadku nie jest takie proste, natomiast Australia już taki projekt u siebie uruchomiła, Zjednoczone Emiraty Arabskie na przykład w tej chwili są toczone z nimi negocjacje, to już widzieliśmy wcześniej. Jak zostać inwestorem? Zarejestruj się, otrzymaj specjalną ofertę, sama rejestracja jest darmowa, możesz sobie na spokojnie obejrzeć pakiety. Jeżeli tutaj Cię zaprosiła jakaś osoba na ten webinar, to oczywiście skontaktuj się z tą osobą, która Cię zaprosiła. Wybierz pakiet akcji, który pasuje do Twojego budżetu, bo też wiadomo, to nie może być obciążenie też Twojego budżetu domowego, to musi być taka kwota, jaką rozsądnie stwierdzisz, że jesteś w stanie po prostu płacić. Po zakończeniu procedury otrzymasz certyfikat potwierdzający wpisanie Ciebie do rejestru akcjonariuszy. Czyli też dostaniemy certyfikaty. Certyfikaty są i elektroniczne, i takie papierowe. Tych papierowych nie musimy de facto do domu zamawiać, ale jeżeli ktoś chce, to można, tylko wtedy jest akurat koszt 10 dolarów, tak? Po link do rejestracji zgłoś się do osoby, która zaprosiła Cię na ten webinar. Jeżeli mamy jakieś pytania, to proszę o zadawanie ich teraz. Dobra, jeśli mamy jakieś pytania, to możecie pisać. Poczekam na ewentualne pytania. Ten link taki do tego kanału, gdzie są te filmiki tłumaczone, to już Wam podałam, tak? Bo to rzeczywiście jest fajna rzecz. Czyli jeżeli macie jakieś tam powiedzmy osoby, to warto. Korzystając z tego tytułu, że też jest wysoka frekwencja na webinarze, to też, jeżeli są osoby, które chciałyby mieć taki system do polecania Skyway'a, taki udostępniam bezpłatnie oczywiście, taki po polsku, po angielsku, to można do mnie pisać na adres e-mailowy. Taki system działa z Waszym linkiem, tak? Polecającym. Czyli zostało 6 etapów do końca, dadzą radę do końca roku. No to już, Krzysiek, było to pytanie odpowiadane, tak? Czy dadzą radę do końca roku? Nie sądzę. Nie sądzę, ale oczywiście wszystko jest możliwe. No to jest jednak projekt o bardzo dużym zasięgu i tak czy siak to idzie wszystko szybciej, myślę, niż było w planach. Ale no zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Czy ten webinar będzie dostępny na YouTube? Wszystkie nagrania webinarów są na kanale Skyway Webinars. Za chwilkę Ci dam tam linka. Tutaj proszę bardzo, tutaj są wszystkie nagrania, nawet mamy taki swój katalog Polska, czyli są tam wydzielone webinary tylko z Polski. Okej, czy mamy jeszcze jakieś pytanka? Jak nie mamy, to kończymy. Czekam jeszcze chwilkę. I wszystko jasne, mam nadzieję.
No i oczywiście, jeżeli macie jakichś znajomych, którym jeszcze nie powiedzieliście o tym projekcie, a myślicie, że taki projekt mógłby być w przyszłości im pomóc, podwyższyć ich po prostu standard życia, to warto rzeczywiście o tym wspomnieć. Bo teraz tak naprawdę nikt Wam już nie może tutaj zarzucić, że to jest nie wiadomo jaka ściema, że to jest naciągactwo, bo tak wcale nie jest. Po prostu firma podpisuje realne kontrakty, buduje się to fizycznie w rzeczywistości, każdy może pojechać i to sprawdzić, także naprawdę wszystko tutaj rozwija się świetnie. Dobra, chyba nie ma w takim razie pytań. To ja dziękuję bardzo za prezentację. Możesz do siebie podać numer kontaktowy. Okej, okay, no dobra, mogę podać, albo też jeszcze możesz do mnie pisać na Skype'ie lub na Facebooku, tak? Tu Ci podaję do mnie dane kontaktowe. Tylko mówię, jeżeli ktoś Was zaprosił na ten webinar, jeszcze nie macie konta, to kontaktujcie się z tą osobą, która Was zaprosiła, tak? A nie z inną osobą, to mówię od razu. Dobra, dzięki bardzo wszystkim i dobranocka w takim razie i miłego wieczorku.